Allahu Ekber Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ale salam. Hayye ale salam. حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، براهی گلی خشک برا هیویا مش خودی تعالی اوه رب العالمین رحمت ما و دیبابت ما و کس و کارت ما و هر کسی که حق سر ما هبیت ام دعا بو بکین یا ربی تو هم یاش اهل رحمه خو حسب بکی یا ربی بلا و مصیبت و نخوشیت وی دنیایش ریکاوان دیر بیخه یا ربی هر کسی که نساغ بیت تو شفا و سلامتی بوی فریکی یا ربی هر کسی که برف دلوانیاته هات تو بدلوانیا خو و رحمه خال گل بکی اهل بحشت حسب بکی گنه توی بوی بغفرینی کریاره توی قنج و چاک جه قبیل بکی یا ربی تو موانا الدیوانا پیغمبری البر حوضا پیغمبری صلی الله علیه و سلم کن بکی کش دست توی پیروز مبارک فرکا آوه بخوین اتوی روژه دا یا ربی. Tu me hemiya çawa te di mala xwe de kom kirîn wesa me di beheştê de şad û bextewer bikî. Gelî xişk û bira Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîthekê de ya qudsî ye bêjît Rebbil Alemînî dibêjîtin Thelâthetun ena xasmuhum. Dibêjî sê cûrê new'êt mirovayê heyn û roja qiyametê yanî wekî dijminatiyê xusûmet yanî yetma beyna me de. Û her kesekê Rebbil Alemîn bîte beramberî wî haşa lila kes neşêt beramberî Xwedê Teala bît. Bes ew kesê dijminatî û xusûmet ma beyna wî û Xwedê Teala çêbû şik tê de nîne ya xisaret e. Di dinyayê de heke em bihên sehkênî gelek care wek mirov ma beyna me dilgiranî çêdibîtin. Tundek cara Xwedê neket yanî xwe dijminatî çêdibîtin. Yanî wê hizrê bike eger însan dijminatiya binemaleka mezin biket û te tu çend mirovekî tu mala xwe de tirseka dilê te de hisêbeka dilê te de tu ewê dî bikey. Eger nexweşiyek û dilgiraniyek li gel mesûlekî muhafizeke, mudîr emneke, wezîreke, axayeke tirseka dilê te de û hisabeka mezin a dilê te de dê çawe ji wê tengaviyê û nexweşiyê û ew dijminatî û ew nexweşiya ketiye mabeyna te û wê mirovî dê çawa qurtal bî û xilas bî. Eger tu bizanî êkî ji wan nexweşiya di mabeyna te û wî de wişnî bê ji te te sibehî dê heye def min, wê şevê xirek îhtîmal e tu neşêyî binvî, Ka dê çi bi serê te înît ew mirov çiku tu zanî desthelata hey û te çi desthelat nîne. Hêz û quwet wî ya hey te çi hêz û quwet nîne. Welillahil meselil e'la eger ew xusûmet mabeyna te û Rebbil Alemînî de bî dê çi key? Eger dinyayê de êkî pîçkeka desthelatî hebît em neşên wê şevê binvîn, Ji wa hesaba te ka subehî ez dê çi kem û çawa xwe ji wî mewqifî xilas kem ku ew mirov Ew hêz û quweta wî hey bi ser serê min dane întexarê û te'dayê li min neketin û zulmê li min neketin. Pa eger Rebbil Alemîn xesmê te bît, eger tu tiştekê wesa bikey ku misteheqî hindê bî. Yanî berexedê Pêxember eleyhisselatu wesselam di hedîsekê de dibêjîtin Men ada zimmiyen fe ena xesmuhu yewmel qiyame. Yanî pêxember ma beyna heke tu yanî ehlê zimme ew kesin xeyrî bisilman ewê di nav bisilman de dajîn. Bêjît ewê eziyeta êkî ji wan a biket roja qiyametê dev Xwedê Teala ez dê berevaniyê ji wî zimmî kem dijî wî bisilmanî çiku ewî însanî ew ehd û soz û peymanêt min gotîne bi cih neînan. Di qiyametê de Xwedê Teala behsê ehlê beheştê diket û ehlê cehnemê diket. Wextê ehlil e'raf ma beyna her du ka de û çawa daxwazê ji êkûdû dikin û xusûmet û danûstandin di ma beyna wan de çêdibît. Ehlê cehnemê çawa di ma beyna êkûdû de şer û şerê êkûdû dikin ku bûyne sebeb û eger ku ew mirov daxilî cehnemê bin çiku hindek mirova rêkê dixelet nîşa dan. Yanî era sehkê ayetê Qur'anê behsê hindê diket. Xusûmeta Xwedê Teala li gel ebdêt wî sê cûr in bes. Hindî min seh kiriye di hedîsa de û ayeta de min çi bes ev hedîsa qudsî bi tenê behsê hindiyê diketin û hedîsa sehîh e Îmam Buxarî riwayeta vê hedîsê diketin. Bêjî thelâthetun ene xesmuhum yewmel qiyame. Yanî Rebbil Alemîn Di şerê te ket sera van sê cûre exlaqa, van sê cûrê teb'eta evêt însan bi kar tînît. Tiştê ecîb, subhanallah. Rebbil Alemîn behsê nivêjê naket, behsê rojiyê naket, behsê zekatê naket. Ew îbadat, evêt Xwedê Teala ser me ferz kirîn, divê tu bikey. Yanî mecal têda nîne, divêt madem tu musulmanî, tu ehlê, divê tu wana bikey. Nabêjîtin ez dijminatî an şer û giftûgû ma beyna min û vane sera hindê. No, pitirtirîn tişt sehkî muamelat in û exlaqiyat in evêt însan gel însanî dike. Lewa Pêxember eleyhî selatû wesselam bêjîtin Men lem tenhehu salatehu anil fehşai wel munker ma zade minallahi illa bu'da. Yanî ew kesê îbadet û taetê wî wel exlaqê wî neken. Ku fi'len exlaqê wî guhurît û berev baştir ve biçî çi fayde nekir ji wê nivêjê, çi fayde nekir ji wê rojê, çi fayde nekir ji wan reha, çi fayde nekir ku şelê xwe helda, çi fayde nekir sîwakê wî hemî gava di devê wî de. Ev hemî sunnet in tu dikey. Heke exlaqê te li gel babê te yê baş nebît, exlaqê te li gel komelgehê ya baş nebît, gel xêzana te ya baş nebît, gel xişk û birayê te yê baş nebîtin, te çi fayde ji wê îbadetî nekir? Lewa ne şert bes îbadete tu bikey. Divêt ew îbadet guhurînê bi êxtet te de. Lewa tu sehkê sehabêt pêxemberî silavêt Xwedê Teala ser bin. Wextî hatin îman înan ew exlaq û rewiş tu hey hemî guhart. Wextî tiştekî tu mal dev jî pêxemberî eleyhî selatû weselam şîret û nesîhet lê dikirin. Gotê eve exlaqê cahiliyetê divê tu bihêlî. Lewa wextê Ebû Zer bi kêmasî sehkire Bîlalî, gotê ebne sewda, gotê tu yanî tu yê reş î, tu pîste reş î, yanî pîstê te yê reş e. Tu însanekî ebdî mena wê. Bi vî sîfetî wextî ew sihbet guheşte guhêt pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberî çi gotê? Gotê e'eyyertehu bi ummih yanî tu kêm sehkê yê bes çi ku pîstê wî yê reş e, deyka wî ya reş e mena wê pîstê wî yê reş e. Lewa tu çavekê kêm sehkê yê. Inneke mru'un fîke cahilîye. Eve exlaqê cahilîyetê ne exlaqê îslamî. Lewa tivêt însan heta ji cahilîyetê xilas bî tivêt exlaq û rewişt û tore û edebê cahilîyetê xirekê bidaniye layekî îslam lewa îslam ne cilkeke dê pinîkey. Îslam cilkekê niye tivêt wî cilkî bikeye ber xwe û ew cilê Xeyrî dînî û xeyrî îslamî bi daniye layekî. Wextê ez bûme nivêjker, min şehde da, min rojî girt, min ev taet û îbadet divêt exlaqê min jî biguhurî. Boçûnêt min biguhurî, dîtina min bo dinyayê, yanî bi çavekê dî ez dinyayê yê dî bibînim. Ne bi nefsa wî çavê dîtir, bes mucerred nivêj lê zêde bû û hema xilas. Heke nefsa exlaqê berê ye, nefsa tibetê berê ye, ew ne îsna. Lewa Pêxember eleyhîsselatu wesselam, Di riwayetekê de dibêjî Thalathetun ene xasmuhum yewmel qiyame ve men kuntu xasmuh feqed xasimte. Yanî ew kesê mabeyna min û wî bîte dijminatî, mabeyna min û wî bîte şer, wê gavkê ew yê xusaret e. Riwayeta dibêjî Thalathetun ene xasmuhum yewmel qiyame, vîca tihêtin yekser bêjîtin Reculun a'ta bî thumme gader. Yanî însanekî suz û peyman, ehd, Da hindeka û xedir kir, bi cih neîna. Yedî reculun ba'a hurran fe ekele themene. Hingê ebd hebûn, êkê êkê azad bûn, ebd nebû, bigirin çiku yê pirêvekê karwaniyeka bi çi ye, ixsîr ken, piştî hîn ben çine sîkê firoşin wek ebd, eve jî ji wana ye wê Xwedê Teala Dijminatiyê li gel ket. Ve reculun istecere ecîren û êk tu amilekî bû xebînî bû te şûlekî biket festewfa minhu yanî ew şûlê te jêviyay bû te kir welem yu'tîhî ecreh heqê wî bi diristayî nedayê. Ev her sê mirov e, ev her sê cûre new'êt mirov a, Xwedê Teala roja qiyametê dijminatiyê li gel ket. Wekî me gotî gelî xişk bira, dijminatî ne mabeyna te û mirovekî ye, ne mabeyna te û meznekî ye eşîretekê ye, ne mabeyna te û meznekê dewletê ye, mabeyna te û Xwedê Teala ye. Bes wê hizrê bike. Çi me ferdê te hebîtin. Lewa Rabbil Alemîn Suret El-Enfal de dibêjte me, Zalike bi ennehum şaqqullaha ve rasûleh ve men yuşaqiqillaha ve rasûlehu fe innallaha şedîdul iqab. Her kesekê dijminatiyê li gel Xwedê Teala û pêxemberî biketin, Rabbil Alemîn ezaba wî geleka tund û tîj û dijwar e. Lewa geleka fere gelî xişk û bira, bihên sehkeynê. Me'na vana çi ye? Wextê Xwedê Teala di vê hedîsa qudsî de dibêjîtin wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nîşan me didet, dibêjît reculun a'ta bî thumme gader. Reculun a'ta bî thumme gader. Yanî êkê ji wana Xwedê Teala ev ê gelek wesiyeta me diket ku em hemî gava Soz û peymanêd xwe bi êkî ji exlaqêd misilmana û îmandara ew e soza xwe bi cih bînîtin. Lewa Rebbil Alemîn bêjît wela tenqudul eymane ba'de tewkîdîha. Wextê te sozek da, te sîndek xwar, te ehdek da êkî, te peymanek li gel êk naçê bît tu bişkînî. Gel te şikand hizra xwe bike tu yê dijminatiya kê dikey. Lewa Pêxember aleyh her husa ayeta Quranê Xwedê Teala dibêjîtin. Wela tekûnû. Kelletî neqadet xezleha min ba'dî quwwe. Bijî tu wekî wî nebin ew însana eqlê wê dirist ne wextê tiştekî dirîtin an wextê çê diketin piştî hingê careka dî wî tiştî vedikete ve û xirab diketin. Wekî meselen tevin pîrkê wextê Ew şebeka xwe û tiştê dixwe çê dike careka dî xirab dikete bêjî tu naçêbî tu evê hû dikete he manayê lew ji ber hindê Xwedê Teala behsê hindê diketin ku ew kesê soz û peymana det û şikênîtin wekî wî mirovî ye ew tiştekî ava diketin û careka dî xirab diketin. Lewa gelî xişk û bira Rabbil Alemîn dibêjit ema we ewfû bi ehdillâhi îzâ ahedtum. Eger te sozek da, te ehdek da, te peymanek da, Tu vê tu wefayê bi wê ehdî û wê sozî bikey. Wela tenqudul eymane ba'de tewkîdîha. Madem te ew ehd da û te ew soz da, naçêbî tu wê sozê bişkênî. Qed cealtumullah, dibêjît ba'de tewkîdîha we qed cealtumullaha aleykum kefîla innallaha ye'lemu ma tef'elûn. Êkî ji tiştê gelek gelekê tu mezin. Wextê tu sozekê, ehdekê, peymanekê didey, tu wê sozê û wê peymanê bişkênî. Bizane. Êkser, mabeyna te û wî mirovî çû, nema. Yanî ew însanê min sûz dayê, nema mabeyna min. Ma ba êkser tehwîl bû dev Xwedê Teala, bû mabeyna min û Xwedê Teala. Bes wê hizrê bike. Yanî wextê ez çime dev êkî, deynekî jê wergirim, sûz û peymana demê, filan wextî dê bû te zivrîn me ve. Û bê sebeb û min ê teyn û ez nedemê. Wê sûzê şikênim. Wextê ez û însanek sozekê deyn tiştekî pêk ve bikeyn, tîcaretekê pêk ve bikeyn. Wextê ez dibînim faydê min tê de heye, ez wê sozê şikênim, bes de ez bizane. Mabeyna te wî xilas. Bes dê qulê pît mabeyna te û Xwedê Teala. Roja qiyametê dê çi bêje Rabbil Alemin? Dê mala dinyayê de tu faydeyî bikey. Bes qiyametê de dê çi bêjî? Wextê ew dijminatî bikevte mabeyna te û Rabbil Alemînî de. Mefer nîne di wê rojê de. Lewa gelî xişk bira gelek geleka fere. Însanê bisulman bizanîtin. Îkiş tiştê gelek gelekê mezin. Yani dijminatî ne mabeyna te wî însanî dimînît. Dirreşî ne mabeyna te wî însan êkser tehwîlî dev Xwedê Teala dibît. Lewa jî Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjît erbaun men kunne fîhî kane munafiqan xalisan. Çar sifet, çar xal. Ew kesê li devî hebin munafiq e. Munafiqekî tamil e. Heke êkî ji wan xala mena wê êkî ji wan sifetê munafiqiyê li dev mirovî heta mirov ethêlî tên. Men kane fîhî xisletun minhunne kane fîhî xisletun minen nifaq heta yede'ha. Îze etumine xan. Eger êkî emanetek daye da dev xiyanet li wê emanetê kir. We îze hedese kezeb. Eger axiv jî direw kir, we îza ahede xeder, û eger ehdek da xedr û xiyanet kir ew ehd cihbecih neîna, we îza xasame fecer. Û eger mabeyna wî û êkî dilgiranî bû êkser dest bi qesêt nexweş kirin. Îmam Muslim û Buxarî her du rîwayeta vê hedîsê dikin. Gelek geleka fere. Baş hizra xwe bike di van her çar sifeta de wekî pêxember nîşan me det, îze tumîne xan. Yanî emanetekî êk dê dan te defte tu dê xiyanetê li wê emanetê kî. Rebbil Alemîn ev dîne emanetê daye me. Me heqê vê emanetê daye em xiyanetê lê dikîn. Rebbil Alemîn ev Qur'ane emanet ya danaye def me. Em heqê vê emanetê deynê an ne. Ev zarokêt me heyn emanetin ji dev Xwedê Teala li def me. Em heqê vê emanetê deyn an ne. Ev ruhe eva di giyanê me de emanete ji dev Xwedê Teala li def me. Em heqê vê ruhê û vî giyanî evê Xwedê Teala daye me, em heqê wê deyn an ne? Evan tişta xireka hizra xwe bike. Erê bi diristayî me kiriye an ne? Ya dîtir Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjte me, dibêjîtin îza tumine xan we îza hedese kezeb. Direw êk ji wan sifetê munafiqan e însan dire hemî gava însan yê rastgû bîtin. Ya dîtir Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêje îza ahede xeder, eger ehd û soz û peyman dayê xedr kir, xiyanet li gel hevalê xwe kir, êkser qulipî canibê dîtir. Ya dîtir îza xasame fecer, eger mabeyna wî û êkî dinê êkser xebir. Lewa ji ber hindê gelê xişk û bira gelek geleka fere em hemî wek musulman, wek îmandar sehkeyne xwe. Ev sîfete li def me heye an ne? Xwedê Teala ev ehd û mewsiq mabeyna jin û mêr a, Wa exezne minkum. Mîthaqen xelîza. Mewsiq evê di mabeyna te û jinka te de Xwedê Teala çi mewsiqa behsê xelîz naket yanî yê stîr û yê bi quwet û gelekê bi hêz ji bilî îlaqet û peywendiya di mabeyna jin û mêra de. Tu xiyanetê li wê jinê dikey an ne? Ew jin xiyanetê li zelamê xwe diketin an ne? Wê rojê êkser ne mabeyna te û jinka te dê mînîtin. Ne mabeyna jinkê û zelamî dê bînît. Tehwîl bît mabeyna hewe û Xwedê Teala. Lewa însan seh ketê Xwedê Teala çend mîtaqê ji me wergirtîn. Wek musulman. Quranê de bixîne û sehkê. Her roja ewilî Xwedê Teala heşte wextê Adem xulqiyet nekirî, heşte timam ruh nehavdê wextê destê xwe li pişta Ademî day û zurriyeta wî hemî danaye destê xwe de Xwedê Teala çi gotê? Elestu bi Rabbikum qalu bela şehidna. Me hemiya şehdeya day ser xwe ku Xwedê Teala Xaliqê me ye û Rebbê me ye. Erê çend em guhdariya wî Xaliqî dikeyn, çend em dîf emr û fermûdêt Xwedê Teala da çîn. Lewa gelê xişk gelek gelek kafir e însan sehkete xwe kalkî ji canibî ye û berevkîrê ve çîtin da bizanîtin ka çend nêzîkî Xwedê xwe ye çend dîr e. Însan yê musulman yê îmandar divêt xiyanetê li gel welatê xwe neket. Ew erdê ser jîtin divêt xiyanetê lê neketin. Evrikê em ê li vî welatê jîn, em xiyanetê lê dikeyn an ne? Wextê ez hîla dikem, ez ê xiyanetê li wan soz û peymanê dixwe li gel vî welatê dikem. Ew welatê ez jê bûyim û lê mezin bûyim, wextê min soz û peyman bi wî welatî nebin, ez wan soz û peymana şikênim. Mena wê min ew edawet tehwîlî qiyametê kir û Rebbil Alemîn roja qiyametê dê heq û hisêba li gel min ketin. Wextê ez tîcaretê Bi wan bîr û bawera dikem û bi wê axê dikem û bi wî welatî dikem, ew xisûmet tehwîlî roja qiyametê dibît û qiyametê Xwedê Teala heq û hisê lewa gelî xişk bira. Êkî ji wan sifeta wextê Pêxember eleyhîsselatu wesselamê dibêjîtin ku ez xisûmet ma beyna min û wan de ye, ah eve ye ku xedr û xiyanetê li gel wê axê tu bikey ewa tu sê. Li ber hindê gelî xişk bira ewê xwe terşîh ke çîte di perlemanî de an bîte wezîrek an bîte mudîr-amek li erdekî ew wezîfet ewa ew tê de emaneteke li dev. Sozeke û yê ehdekê û sozekê det ku ez di vî cihî de xizmeta vî xelkî bikim. Eger ewî diristayî xizmet nekir û tîcaretê bi wî cihî kir. Êkser mabeyna min û wî xilas dê tehwîl bîte mabeyna wî û Xwedê Teala. Geleka fere însanê musulman baş hizra xwe biket berî her pêngaveka tu tavêyî, her cihekê tu çiye tê de sehke xwe. Di wî cihî de tu çi dikey? Tu bi diristayî ew heq û maf tu bi diristayî dikey an ne? Eger ne eşnî bizane roja qiyametê dê çi bêje Xwedê Teala. Lewa Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîsekê de dibêjîtin İza cema'a Allahu el-evvelîne vel-âxirîne yevmel qiyame yurfa'u li kulli gadirin liwa feqîle hâzihi gadretu fulan ibnu fulan. İmam Buxarî riwayeta vê hedîsê diket. Bêjî di roja qiyametê mehşerê wextê Xwedê Teala ji Ademî dest pê bike heta axir êk ser riyê erdî ê tête dinyayê de Xwedê Teala wan hemiya kom ketin. Roja mehşerê de li wî cihî de. Evêd xedr û xiyanet kirîn her yekê alayek dê hebît. Dibêjte eve çi ala ye? Dibêjte eve xiyaneta filan kesî ye. Ew xiyaneta em di dinyayê de vedişêrîn û di erdê di veşartî de dikeyn de kes bi me nehesiyêtin. Wê rojê Xwedê Teala aşkira diket. Ne bes wî xelkê tu niyasî. Ji Ademî dest pê bike heta axir însan dê bi te hesiyên û ew xedr û ew xiyaneta te kirî di wê dinyayê de ka çi ye. Eger jinkê zelamê xwe kiribît, eger zelamî li jinka xwe kiribît, eger mesûlek bît li welatê xwe û hawwelatiyê xwe kiribît, her cihekê tu dê bab bît li eyalê xwe kiribît, eyala li dey baba kiribîtin, her cihekê tu dê de wezîfetekê de tu tê de bîte ew xiyanet kiribîtin wê rojê ew ala dê ser serê te de bît. Dê çi bêje Xwedê Teala? Çawa xwe veşêrî? Lewa gelî xişk û bira gelek gelek xafer e. Hişta em di vê dinyayê de em baş hişyarî xwe bîn. Lewa di hedîseka dî de İmam Muslim riwayet dikir, dibêjît li kulli gadirin liwa inde estihi yewmel qiyame. Her ê gel hindav serê wî alayekê hey ew kesê xedr û xiyanet kirî roja qiyametê de. Lewa gelî xişk û bira gelek gelek xafer e. Wek musulman, wek îmandar sehke xwe tu li kîrê yî. Xedr û xiyanet li dev te heye an ne? Dilê te da heye an ne? Tu li pişta heqiyê an pişta batilê? Ji ber mesalihê xwe yê şexsî tu pişta heqiyê digirî an neheqiyê digirî. Çi ku ez ê li gel filan kesî hemî gava ez ê li pişt wî bila û çavê xwe tiniqînim xeletiya û başiya an el kîrê me. Qiyameta xwe ez firoşim dinya xwe an ne. Li gel eyalê xwe ez ê çawa me? Li gel jinka xwe ez ê çawa me? Jinka min li gel min ya çawa ye? Eyalê min li gel min ye? Ev peywendiyê xir, ev soz û peymanê me heyîn gelê ku du dirist in an xelet in. Li gel komelgeha xwe, li gel cîranê xwe, li gel revenda xwe wekî nîke em hemî pêk ve li vêrê. Em çend li gelê ku duyne û em çend soz û peymanê xwe cih be cih tînîn. Lewa inne ehdellahi kane mesûla. Ew ehdê li gel Xwedê Teala dê roja qiyametê hêle berpirsî. Dê Xwedê Teala pisyarê li te ketin. Ya dîtir ya duwê gelê xişkibira. Çende subhanallah wextê xwe dibê têra me na bes ya duwê Pêxember aleyhi salatu vesselam bêjît wa raculun ba'a hurran fe ekele themene. Wa raculun ba'a hurran fe ekele themene. Hingê ebdînî hebû. Ev dûke ebdînî bi şêweyeke dîtir e. Hingê ebd hebû, yanî eke yekî ebdek hebû çiya firoşît wekî her bîdaeka dîtir bû, li dinyayê xirekî wesa bû. Ne yanî ne kes bê dibêjît îslamê, berî îslamê jî hebû, yanî îslam hat hinde qewanîn û zewabit bû danandin ku wekî ewilî îstîxlal tê de nehête kirinê û hêdî hêdî îlac bû dana. Evrûke, çunku ew nemaye evrûke dinya me de. Evrûke new'ekê dî yê îstî'badê yê hey. Yanî bi hukmê şûlî, bi hukmê mes'ûliyetê, çunku ez min desthelata hey, her tiştekê min vê tu vê tu bim. Eger ne, her tiştekê min vê dêl gel te kem ebdînî jî her hosta ye. Ew ê dibîte ebdê êkî, seyîdê wî, her tiştekê vît xudanê wî dê pê dete kirinê. Eger ne jî, ezabeka dijwar dê wî hebîtin. Evrûke eger tu li gel desthilatê nebî, ezabeka dijwar dê xûy an ne? Wezîfe te nabît, ratib te nabîtin, qut'e te nabîtin, niza çi tişt te nabît, çi tişt te nabît. Îstîbad e an ne? Û em hemî tu razî ne an ne? Tu çi bêjî Xwedê xwe roja qiyametê tu li gel kê yî? Qiyameta xwe te bi çi firot? Dê çi ala li hindav serê te dibît? Kî dê berevaniyê ji te ket wê rojê? Ah eve ne wextê tu roja qiyametê de cehnemê de giley û gazindêl ê ku didiken. Te ez ser da birim, te berê min da verê, te hol min kire he. Erê ma te çav nebûn, te heqî û batil nedidît, te xêr û guneh jêk ferq nedikirin, an temaiya dinyayê çav li te tarî kirin, dê dinya te xar, dê qiyametê çi key? Te qiyameta xwe bi eve ne ew ê wextê dibêjin ba'a axiretuhu bi dunya, axireta xwe bi dinya xwe firot. Dinya tiştekî kêm e û qiyamet ya berdewam e. Lewa gelî xişk bira, an tu bi hukmê malî, tu xudan malî, bi wî malî êkê feqîr û hejar dê hey wekî ebdekî bo xwe bideye şûlî û hemî kare pêkey, Şinî dê tiştekî havê wela sedeqekê da bideyê, dê amiliya heyvekê pêkey da sedeqekê bideyê ku wacib e ser te tu bideyê. Zekata xwe da bideyê, yanî min hindekê dîtin da zekata xwe de te yekî de biştê were subahî li def me, me hinde şû da wê rojê xirekê şûl pê ket, da piştîngê biştê ha eve zekata mal. Te şûlê pê kirî, tu vê tu heqê şûlê wî ewilî bideyê. Eva dîtir tu xêrekê li gel nakî. Xêr e sedeqe, xêr e ya te çunku te tu wacibê Xwedê Teala eda kir. Bes heqê wî ye yê li dev te Xwedê Teala ew heqê kiriye di malê te de bi wî însanî. Neda tu îstixlal keyî. Em bi hukmê hindê heke me mal hebît em çend xelkî îstixlal keyîn? Çend bo xwe bi kar tînîn? Îstîbad e an ne? Em wî însanê azad em ê dikirîn an ne? Hizr û bîrêt wî em ê dikirîn an ne? Ev rike sehke li dinyayê xirekê. Heke êkî hizrek û bîrek hebîtin ew ê dî mesûlêt mezin an xudan muessesatêt mezin wî însanî dikirin an ne? Hizr û bîrêt wî dikirin an ne? Bi madeyê ew ê dî we lê dikin ku bîte xizmetkarê wan. Îstîbad e ev. Tu yê însaneke azad dikirî, bes di azadiya wî jê stînî. Lewa Xwedê Teala her roja ewilî di vî dînî de heta ew kesê bêbawer ku bawerî bi Xwedê Teala nebît û bi Îslamê nebît, bijît la îkrahe fîddîn. Te heq nîne tu îkrahê li gel bikey. Te heq nîne tu tedayê lê bikey. Tu heq nîne wê azadiyê jê bistînî. Roja qiyametê Xwedê Teala dê heq û hisêba li gel ket. Bes heqê te ew e tu wê ew nama bo te hatî, ew dînê tu bo wî rûn key û şilove key û diyar key. Qebîl kir, qebîl kir, qebîl nekir te çi heq ser nîne. Ew ê azad e çi rêka bo xwe te hilbijêrîtin. Qiyametê Xwedê Teala dê heq û hisêba li gel. Tu heq û hisêba li gel nakî. Erê em çend mirovê tu wisa ev e îslam ev nîzame bû nîzamê me wek beşer em çi li êk û du dikeyin. Heke wekî min nebî tu vê tu nebî. Naçêbî tu hebî. Naçêbî tu ser riyê erdî bî. Erê ev rûke bisilman ne sera îslama xwe yê têne qelandin û bijartin. Ne sera dînê xwe û bîr û bawerêt xwe û viyana xwe bo Quranê û bo Xwedê Teala û bo Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem yê têne kuştin, yê têne tezîbdankirin, yê têne zindankirin, yê têne eşkencan her new'ekê te divêt. Ser çi esas ji ber çi? Heke wan jî xwe firotiba ew jî da wekî hemiyan mirtah bin. Bes çi ku bîr û bawerê dirist bi Xwedê xwe heye, bi dînê xwe heye, bi pêxemberê xwe heye, tehemula hemî tişta dikin. Û lewa jî Pêxember eleyhî selatû weselam bêjît, Bede'a hâze'd-dînu xerîben we seye'ûdû xerîben kemâ bede fetûbâ lîl-xureba. Qîle we men hum ya Resûlallah? Qâle ellezîne yuslihûne îzâ fesede'n-nâs. Ew mirov xerîb in ev rûke erê wella xerîb in. Ev rûke her kesekê bêjît la îlahe îllallah bi dirist û ser rêka Xwedê Mucrim e, îrhabî ye, tîrorîst e, her navekê te divê dibêjî bêje û hemî xelk jî dê desta biqutin. Ew ê we dibêjtê. Here sehkê zulma li dinyaya li hemî erda li bisilmanî tê tê kirinê an ne. Bes çiku yê azad e. Çiku ev mujteme'ê ev rûke divêt hemiya bikete bendê dixwe. Û hemiyê te razî bûn bes bisilman serê xwe yê bilind kir dibêjît ez bendîniya xeyrê Xwedê Teala razî nabim. Û lewa jî miste'id e ruha xwe jî bikete qurban tu wê rêkê de biçîtin. Lewa gelî xişk û bira gelek geleka fere. Ne dinyayê de tu hizra xwe bike, di qiyametê de. Wextê tu rawestî, çi ala dê li hindav serê te bît. Baş hizra xwe bike. Û wextê çi ye beramberî Xwedê Teala û heq û hisêba li gel te diketin. Xwedê Teala dê li gel te bît an dijî te bît. Ew ji hemiya muhîmtir e. Heke li gel te bît mirovî minetê bi çi dîna. Bes bi Xwedê heke dijî mirovî bîtîn mirovî mirov çû çû. Êdî ebed xisaretî ye, berdewam û çi cara nazivirî te ve. Hêvî û umêdê me ew in Xwedê Teala viyana xwe û viyana kitaba xwe û viyana pêxemberê xwe pêxte dilê me de we li me biketin ku ji wana bîn. Ew ê soz û peymanên me li gel Xwedê Teala rast û dirist bin heta wê roja em çîne dev. Ku çîne dev yê ji me razî û alayê rehma wî û melaîketê wî li hindav serê me bin ne alayê xedr û xiyanetê. Aqulu qewlî hâzâ ve estagfirullaha lî ve lekum festagfiruh feya fewzel mustagfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم اما بعد فان الله قد امر بامر عميم فبدا بنفسه وثنى بملائكه قدسه وثلث بعالم جنه وانسه فقال وهو اصدق القائلين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا كربا الا نفسته ولا مريضا الا شافيته ولا ميتا الا رحمته ولا ضالا الا هديته اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا باسماعنا وابصارنا وقواتنا ابدا ما احييتنا ربنا هب لنا. لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا. Straighten the line, fill in the gaps. صفت خراس كالرحمة الواو دي بوتو. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم أنت السلام السلام تبارك. قال خشك رب العالمين طاعة وعبادتي تو قبيل بكتن إن شاء الله. عندك دخازة دعاء كرين أم دعاء بو نساخة أم يا بكين هر نساخة كتبزان بنا سر إزراقة ودعاء بو بك. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالم إنك حميد مجيد. اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادره سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. آمين آمين آمين. وصلي اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه. مزگفتا خوش بیر نکن خدای تعالی برکت به اختت مال و عیالت و. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family.